Samy. Samy. Et oui, t'es où? Ah, t'es là. Ah, t'es là. Je pensais que t'étais dans l'eau. Avant, ça c'est un pétrolier. Voilà, je savais que ça existe les pétroliers militaires? Ça existe, hein? Ah oui, mais mon bateau, en fait. Mais juste pas. Waouh. Oh maman, il faut mettre le chargeur. Maman, il faut mettre le chargeur. Moi, j'ai le. Maman, il m'a volé ma pièce. Tu vois, ça c'est de la pollution.